أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يزيد في عزه إقبال من أقبل عليه ولا ينقص من عزه إدبار من أدبر عنه. Tiada menambahi pada kemuliaan Allah itu orang yang taat kepadanya, dan tidak mengurangi dari kemuliaan Allah itu orang yang berpaling daripadanya. Taatnya seseorang itu tidak menambahi kemuliaan Allah, maksiatnya itu orang, maksiat itu hamba tidak mengurangi itu kemuliaan Allah. Allah itu disembah atau tidak disembah, sidin tetap mulia. أي أقول العزة له ذاتية. Kemuliaan Allah itu dzatiyatun, yakni dzatiyah, yakni asli. Kemuliaan Allah itu asli, arti asli itu disembah kada disembah, Allah itu tetap mulia. ولغيره منه عرضية, sedangkan kemuliaan orang lain itu yakni mendatang. Ada orang yang dimuliakan oleh orang lain karena kesugihannya. Apabila inya ampih sugih, urang kada memuliakan lagi. Ada orang lain memuliakan inya karena pangkat atau jabatannya. Urang mangiau inya komandan karena inya baisi pangkat atau jabatan, misalnya jadi apa kah, jadi kepala polisi kah, jadi kepala dandim kah. Lalu urang menghormatinya karena pangkat lawan jabatan. Ada urang nang dimuliakan orang lain karena faktor itu ilmunya. Karena orang itu bailmu, walaupun inya anum, lalu inya itu dimuliakan orang lain. Jadi kemuliaan nang ada lawan makhluk ini, arudiyatun, itu semuanya mendatang, kada asli. ولغيره itu منه عرضية بواسطة الطاعة له. Misalnya, dengan sebab perantaraan orang itu taat. Karena orang itu taat, lalu orang itu dapat kemuliaan. Kemuliaan nang ada lawan apa urang taat itu pun, itu mendatang jua. بواسطة الطاعة له والإقبال عليه الذين هما من إفضاله. Ada orang itu mendapat kemuliaan dengan itu taat, dan orang itu karena menghadap kepada Allah. Karena orang itu taat dan ia menghadap kepada Allah, lalu orang itu dapat kemuliaan. اللذين هما من إفضاله, dan taat itu pun dan orang itu menghadap kepada Allah itu semuanya karena anugerah Allah semata. Jadi kita kawa taat, kita kawa menghadap Allah, itu hasil daripada anugerah Allah. Dan taat ini dan kita menghadap Allah ini, itu salah satu alat untuk kita mendapat kemuliaan. فكيف يزداد عزه الذاتي بما هو منه التفضل, dan bagaimana bertambah-tambah kemuliaan Allah itu الذاتي yang asli, بما هو التفضل العرضي. Kada mungkin bahwasanya kemuliaan makhluk yang mendatang itu bisa menambahi kemuliaan Allah yang asli. Kalau pang gara-gara kita ini taat, lalu kita dapat kemuliaan, lalu Allah itu dapat kemuliaan jua, kada. Allah Ta'ala itu taatnya makhluk kah, kada taatnya makhluk kah, Allah itu tetap mulia. Kalau makhluk mulia mereka itu dengan sebab mereka itu taat kepada Allah. Kalau Allah taat ke makhluk kada kah, sidin tetap mulia. Kemuliaan Allah itu tidak pernah berkurang. Walaupun seluruh dunia ini tidak ada yang menyembah Allah, walaupun seluruh dunia ini misalnya maksiat, kemuliaan Allah itu tetap asli. Kalau bahasa ini nang ngaran amas, biar bakuang di licak, tatap amas jua. Nang ngaran amas tu biar di licak, urang tatap ai manyambat amas jua. Kenapa? Karena amas itu asli. Kuningnya itu asli, bukan arodi, bukan mendatang. Kalau manusia, itu kemuliaannya semuanya mendatang. Kan kita tuh menghormati orang, kenapa? Karena faktor orang tuh punya jabatan, misalnya jadi gubernur. Lalu kita hormat lawan inya mangiau, misalnya Pak Gubernur. Tapi ketika sidin ampih jadi gubernur, kita kada lagi mangiau sidin gubernur. Nah, asalnya sidin datang, kita berdiri menghormati. Tapi ketika jabatannya habis, kita kadada lagi dah. Kadang-kadang kita wani jua manyumbahi. Jadi, kemuliaan nang ada lawan makhluk itu semuanya aradi. Aradi itu maksudnya mendatang. Ada nang dimuliakan karena ilmu. Kita mencium orang, sidin tuan guru, fotokopi bolak-balik. Kenapa? Kemuliaan diberikan Allah karena ada ilmunya. بما هو منه التفضل العرضي أو ينقص بما هو منه من الإدارة التي هي علامة للبعد. Atau kemuliaan Allah itu misalnya tadi, anu, karena bisa bakurang. Kemuliaan Allah itu kada bisa bakurang. Kalau kemuliaan makhluk itu bisa bakurang. Kenapa? Apabila inya bapaling daripada Allah, apabila inya maksiat lawan Allah, maka kemuliaan makhluk itu hilang. هي علامة للبعد. Dan orang nang bapaling daripada Allah Ta'ala itu, itu علامة للبعد, alamat orang itu jauh lawan Allah Ta'ala. Alamat orang itu jauh lawan Allah Ta'ala. Jadi urang-urang nang bapaling, orang-orang nang maksiat itu alamat orang itu, ciri urang itu jauh lawan Allah Ta'ala. والانفصال المنافين لأحكام الوصال. Dan orang nang bapaling daripada Allah, maksiat lawan Allah, di samping alamat jauh dan alamat orang itu tapisah lawan Allah Ta'ala. والانفصال, orang itu tapisah lawan Allah. Bahasa kita itu, hubungan itu lawan Allah putus. Dengan sebab orang itu maksiat, dengan sebab orang itu bapaling daripada Allah Ta'ala. Lalu hubungannya itu putus. Nang putus hubungan tu inya. المنافين لأحكام الوصال, apabila orang itu jauh lawan Allah dan hubungannya terpisah lawan Allah, itu menunjukkan orang itu منافين, menghilangkan hukum inya itu wasil lawan Allah Ta'ala. Artinya, apabila orang tu maksiat, apabila orang tu jauh lawan Allah, apabila orang tu terpisah lawan Allah, hubungannya untuk wasil lawan Allah itu منافين, hilang. Jadi kadada orang-orang nang maksiat itu inya wasil lawan Allah. Urang nang wasil lawan Allah itu pasti orang-orang nang taat. Kalau panggawiannya الواصل الموصل إلى الله, kan kadada pang orang maksiat misalnya apa khususan إلى فرعون، الواصل الموصل إلى الله. Urang maksiat itu kadada nang wasil lawan Allah Ta'ala. Fir'aun, Namrud, misalnya Qarun, kadada. الواصل الموصل misalnya, bukan orang menyampaikan urang menggawiannya maksiat. Jadi nang maulah kita jauh lawan Allah, nang maulah hubungan kita putus lawan Allah itu, yakni kemaksiatan. Yang kedua, kita berpaling itu daripada hukum-hukum Allah. Itu nang maulah kita itu jauh dari Allah dan hubungan kita lawan Allah itu putus. Kada nyaman-nyaman putus hubungan lawan Allah lah, putus hubungan lawan bini jangan kita. Apalagi putus hubungan lawan Allah. المنبه على haqiqati bima khala, wusuluka ila Allah, wusuluka ila ilmi bih. Sampainya engkau kepada Allah, misalnya sidin tu jar wasil. Maksud wasil kepada Allah itu wusuluka ila ilmi bihi, yakni sampai orang itu kepada ilmu Allah.